Molo mzali, kwixa elizayo xa izinto zingahambi ngokuhlobo okanye ngendlela eyiyo, okanye uzifumanisa uneengcingane ezingalunganga okanye ezingakhuthaziyo ngawo, ngawuzame le nto. Cinga ngeveki yakho okanye usuku lwakho, ugqibezele ezi ntetha. Ndikwazile ndizamile kangangoko ndiyibonakalisile usapho lwam ukuba ndiyaluthanda ndiyaziqhenya ngendlela endithe . Loo nto ugqiboyenza mzali inokunceda into yobana ukwazi uqhelana nokuzincoma. Loo nto ikuncede nawe kaloku into yobana uqhelane nokuncoma abantwana bakho. Khumbula, uzama kangangoko unako. Ngoku ke phefumla, uqhubeke.